Rohingya Vision News. Aijja 8 tarík Októbar 2014, budbaror hóbor. Añí Ansari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya Vision News ottú Rohingya hóboror surkí. Barabari foida gorí decóitta takitor karwai Bormar hókumote goríbo Butidongot. Brokor presidente unsol tokkor boirók goijjé Amerikar edikar ókkol loi New Yorkot. Bormar mazé Obama musáfer óibar age séza maf gorí 3000or uore eri diyé hódi ókkolore. Hóboror kúlasa. Bangali edde Rohingya lofzor uore barabari óde endilla halot foida gorí baade decóitta banaibar karwaire 3 lakor uore asé de Butidongor Rohingya ókkolore takid goríballa e macor 1 taríkot komiti uggúa amolot anibar intezam fura ói giyói buli Butidongottí komitir membar U Thwe Aung Thing e BBC re hoiyé. Komiti íba banaiyé de íbat Bormar hókumotor torfottí sair zon, Mog somajottí dui zon edde Musolman ekzon, bekkúne háñt zon camil asé. Ehón takid goríbo de decóitta takitor karwai tor torika sóiyi mozin noóile kamiyab hásil gorí nofaríbo buli Butidongottí decóittar parliament membar U Shwe Maung e hóbordar gorí diyé. Ar íkkar manúic ókkol bidecór nosol noó de endilla ar decótti aái táikke de yó noó de tolla 1982 decóittar niyom mozin ítarare bidecóitta mani takid goillé bout muckil ókkol foida óit fare de andacá yó asé buli hoiyé. Cótkora 90 zon lóti Musolman asé de Butidongot e bosór manúic gona sensas goijjé de yá yó koumor zagat bicí icca maincé Rohingya furon goijjé de tolla sensas gorí nofaré. Yá yó decóitta bonibar dorhás diya noza. Ar Rohingya nosoli boinna koum uggúare kobul gorá noza de 1982 decóitta niyom mozin bola zori takid gorí Rohingya nosoli koumi nam edde fura koum hañzai filto saádde iradar mazé Rohingya ókkol camil ón sowal udda foida noó. Kiyólla buli hoilé decóitta takid gorí baade fura Bormar decóitta ókkolore 1955or mazé decóitta kaád ókkol niyalai diyé, ziín oinno nosoli koum ókkole dóijje endilla kaád Rohingya ókkole yó dóijje. 1989 mazé yó 18 bosór furaiyé de ítarare nosoli koum ókkolor nezam mozin decóittar dorhás dibar hókum goijjé de eriyó Rohingya ókkole dorhás di féille íin mozin karwai gorón jaiz de. Ehón takid goródde andacá bora karwai mazé camil ón zoruri noó buli tojurubakar siyasotdan ekzone huñciyar gorí diyé. Amerikat foóñiccé de Brokor president U Thung Khing e Amerikar rajdán Washington DC mazé Amerikar edikar ókkol loi boirók gorí baade New Yorkor mazé asé de Amerikar edikar ókkol loi yó boirók goijjé. Amerikar naib bidec wozir Mistar Tom Malinowski loi yó mulakat gorí solla mocuwara goijjé. Amerikar naib bidec wozir loi mulakat goijjé de ere ehón Bormar mazé karwai gorédde decóitta takid zibá 1982 decóitta niyom mozin gorér íba loi Rohingya ókkolore begór kemot foóñsai dibar irada loi gorédde íin karwai íba Rohingya ókkolore bekanuni Bangali banaibar kanuni fan búa goráiye de íin buzái hoiyé. 2 lak hañsá-hañsí Rohingya ókkolor hána fina bon gorí nosol hótom karwai gorédde íin bon goríbolla zoruri de yían 2012ttí cúru goijjé de Rohingya nosol hótom karwaire takid goríbolla dec bidecót takitor komicon banaibat Amerikare rehbari goríbolla guzaric goijjé de endilla Amerikar president Barack Obama Bormat zai Rohingya soddar ókkol loi mulakat goríbolla Washington DCt hoiyé de endilla New Yorkot ó zur di dorhás goijjé. Brokor president U Thung Khingor musáferot European Unionottí United Nationor nomainda ókkol loi mulakatot Arakanot bura halot óiye de Rohingya ókkolor halot behétor toriki ófan Bormar hókumotore sip dibar European Unionor torfottí Bormar babote faisala goitté zikir goríbolla de President U Thein Seinor hókumote insaniyotor hílaf karwai gorédde íinor babote faisala goríbar zikir ó goríbolla zur diyé. Bormar mazé siyasi hodí bekkúnore honó corot sára zoldi eri di félaibolla Amerikar hókumote edde dec-bidecor insáni hókor babote hórkot goredde dhái ókkole gelle háilla dimand goijjé. Dimand goríbar age gelle háillar presidentor hókumot zin seza maf gorí 3000or uore hodí ókkol eri di félaiye. United Nation ottú eri dibolla dorhás goijjíl de siyasi hodír list ottú mute sair zonore eri diyé de. UN or torfóttu Bormar insáni hókor hás nomainda Miss Yanghee Lee ye eri dibolla dorhás goijjíl de MSF or edikar wokil U Kyaw La Aung or fuañti U Kyaw Min edde fuare yó azad gorí diyé. Ei motta eri diyé dere intelligence or Brigadier General Tin Swe edde loi aró ancto zonore eri diyé. Bormar hókumote ehón hodí ókkol eri diyé de yíanor mazé Amerikaye istikbal goillé yó siyasi hodí ókkol bekkúnore honó corot sára eri dibolla Amerikar bidecor torfóttu hotá hoibolla ijazot asé de Jen Psaki ye hoiyé. President U Thein Sein e 2013 akéri mazé siyasi hodí ókkol bekkún eri dibo hoi wada gorí wada mozin anjam dibar nakamiyab óiye, ziyán bicí mayusor kabil buli Amnesty International Asia Pacific Press Officer Olof Blomqvist ye hoiyé. Bormar hókumote ek dáhottí hodí ókkolore azad gorí dedde endilla, ar dáhottí Rohingya ókkolore bekanuni dóri ene bon gorí erer. Gelle háilla 3000or uore hodí ókkolore eri di baade Mongdor uttore Mongnoma Hasari farat raitor 3 baze címa soin lockor ókkol modrasat goli háñt zon háfez edde moloi dóri félaiye ar baátti sair zon gór goli ene dóri nigiyé goi. Modrasat goli dóri nigiyé goi de inor cikar óiye de Háfez Muhammod Ayub Halamiya 20 bosór, Háfez Muhammod Selim Ikbal Hussein 25 bosór, Moulovi Zubair Abdul Amin 20 bosór, Háfez Muhammod Amin Muhammod Siddik 22 bosór, Háfez Muhammod Zubair Shorif Hussein 18 bosór, Háfez Khairul Amin Khair Hussein 17 bosór edde Háfez Moulovi Nur Muhammod Abdul Samad 22 bosór. Góre góre goli dóri nigiyé goi de ítara óiye de Muhammod Hussein Kader Boksh 23 bosór, Muhammod Taher Mustak Ahmod 22 bosór, Muhammod Zaker Mustak Ahmod 20 bosór edde Riyaz Muhammod Said 30 bosór. Ítarare dóri ene Hawar bilot asé de morkosor mazé nigiyé goi, ere oinno farattí aní ene bon gorí aijjé de aró bout Rohingya ókkol mojud asé. Zere Rohingya ókkolore dóri nizai ene bicí zulum toziya ókkol gorér. Ítarare kella dóri nigiyé de yían aijjó honikkaye hoi no fare buli ekzone hóbor diyé.